Inama mpuzamakungu y'iminsi 2 yari yakoranye kuva kuwa gatatu gushika kuwa kane Ruhuhuma umwaka wa 2025 i Bujumbura ku mugwa mukuru w'igihugu c'u Burundi, aho yari yahuje abegwa n'igisata co gutegekaniza kazoza abenegihugu biciye mu mashirahamwe yo kuvuzanya, ikaba yari yahuje ibihugu bigera kuri 24 mu ntumbero yo kurabira hamwe ingene abenegihugu bo ku mugabane wa Afrika boshikirwa n'ubuvuzi ari bose kandi bukabashikira borohewe, couverture universelle mu rurimi rw'igifaransa. Ku mugoroba wo kuri uno wa kane Ruhuhuma umwaka wa 2025 niho yarangira, ikaba yasozerewe n'urwandiko rwasomwe n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe ryo kuvuzanya ry'abakozi ba leta, Mutuelle de la fonction publique mu gihugu c'u Burundi. Bimwe mu vyo basavye akaba ari uko amaleta atandukanye yoshigikira amashirahamwe yo kuvuzanya mu gushiraho amategeko atunganya ico gisata, akanahimiriza n'abenegihugu guhurumbira ayo mashirahamwe yo kuvuzanya, kanatsinda ngo bari muri ayo mashirahamwe barangwa n'umutima wo gufashanya. Umwunganizi w'umushikiranganje mu vyo ajejwe harimo ikibazo c'imibano, akaba ari nawe yasozereye iyo nama mpuzamakungu y'iminsi 2, yamenyesheje ko leta y'u Burundi yamaze gufata nkama ikibazo co gutekaniriza akazoza abenegihugu mu gushigikira amashirahamwe yo kuvuzanya. Igihugu cari gisanzwe kiriko kiratunganya ingene ibintu vyo kuja hamwe, vyo gufasha abakene, vyo gufasha n'abandi bose babikeneye kugira ngo bashobore mu bijanye no kuvuzanya, kugira bose baze bararonka ingene begera abaganga. Ivyo rero vyadufashije kuraba no kumviriza, tukayaga n'abandi ivyo iwabo ingene babigenjeje, hanyuma natwe duca turabira ngaho, bikadufasha kugira ngo tubandanye dutunganya nk'uko twariko turabikora. Naho duca tushobora kwita ko ari ikintu gishasha gishobora kudufasha natwe bikagenda neza. Ni ukuvuga ko hariho habaye ibyo kwigishanya, twigiye ku bandi, kandi ko hari hasanzwe hariho ugushaka kugira igihugu gitunganye neza ingene ibyo twokwita solidarité mu bantu bose, no mu gufashanya, gufatana mu mugongo. N'ubu rero tuca tubibandanya neza, tuvuga ko ugushaka kurahari kandi no kuja mu ngiro bizoca bikurikira.